Hola, buenos días, bienvenidos a mi canal Azul y Malva. Hoy os voy a enseñar a realizar un avión de papel y lo vamos a hacer de una manera sencilla y que luego podáis utilizarlo para distintas cosas. Los materiales, realmente el único material que necesitáis es un folio de tamaño normal como el que yo tengo aquí. No cojáis una cartulina porque es algo un poquito más duro y como lo vamos a doblar pues os resultaría algo complicado, ¿vale? A la hora de doblar. Por lo tanto, un folio es mucho más fácil y mejor y que da el resultado mucho mejor, ¿vale? Y bueno, esto es lo que realmente necesitamos. Yo lo voy a hacer en rosita palo, pero vosotros como queráis. Bien, pues vamos a ello. Ahora lo que vamos a hacer es doblar el folio y vais a ver que lo voy a desdoblar y doblarlo por otro lado, así varias veces. Esto lo hago para marcar las líneas y así nos sirve de guía, ¿vale? Para saber por dónde hay que doblar bien y también nos facilita algunos dobleces, ¿vale? Hacerlo sin arrugas y sin problemas. Lo primero que tenemos que hacer es doblarlo para allá, ¿vale? Por el centro, por el medio, vamos, de tal manera que las puntitas estén bien, ¿vale? Aplastamos, ¿vale? Ya que si no lo hacemos bien desde el principio, pues luego nos va a salir un poco mal. Y bueno, ya lo desdoblamos, lo tenemos así y cogemos esta esquinita y la traemos hacia acá de tal manera que esto se quede, ¿vale? Así todo alineado y esta esquinita, esta punta como triangulito, ¿vale? Así. Lo desdoblamos y se hace lo mismo del otro lado. No de esta parte de abajo, esta la dejamos, sino de aquí hacemos lo mismo. Ahora sería un poquito más fácil porque donde esté la línea anterior pues tendría que estar esta puntita, pero bueno, igualmente miramos que esté todo bien alineado. Esta puntita pues son las más complicadas de que queden bien, ¿vale? Si no nos queda bien, pues repetimos, ¿vale? De alguna manera. Y ahora desdoblamos y veréis que tenéis como 3 líneas cruzadas. Pues tenéis que dar la vuelta al folio y donde estén cruzadas las 3 líneas tendréis que doblar el folio así y de tal manera que aquí también vais a notar que estas esquinitas pues llegan a las líneas, así. Desdobláis y dais la vuelta, que es como lo teníamos al principio. Y ahora estas líneas que veis así, ¿vale? Aquí y aquí, cogéis. Si queréis una por una mejor, pero se pueden hacer a la vez, de hecho. Cogéis así, veis que esté todo bien, sin arrugas y sin cosas raras por atrás, sobre todo, ¿vale? Hacéis lo mismo, ¿vale? Lo tenemos así, pues ya es solo como tumbarlo. El solito se va tumbando, pero si queréis ayudarle para que quede bien recto y sin arrugas, pues metéis así la uñita, el dedito, ¿vale? Desde la punta esta y aplastáis. Ahora lo tenemos así y tenemos, digamos, en cada lado, ¿no? Una puntita, pues una de ellas lo pasáis al otro lado
de tal manera que nos quedará nada, digamos, en este sentido, ¿vale? Y ahora vamos con la parte de abajo. Tenemos que llevar esta línea al centro, ¿vale? Por eso la primera línea que hemos hecho nos sirve como guía, que es en nuestro centro, ¿vale? Hacemos así, doblamos bien y ahora veis que aquí es como que lo tenemos doblado, pues hay que sacar esta parte de tal manera que tendríamos un rectángulo en realidad. Ahora, ¿vale? Atención, lo tenemos así. Entonces, esta línea que está como escondida aquí es la que tiene que estar como fuera, ¿vale? Entonces, la dobléis como en dirección contraria a donde estaba, por así decirlo. ¿Vale? Y esta línea que teníamos antes tiene que ir alineada con esta. Y esta va así. Os lo repito. Esta vamos así, ¿vale? Nuestro rectángulo. Cogemos el doblez que está en esta dirección, digamos, ¿vale? Tenemos que sacarlo para afuera, así, y esto ponerlo para allá y esto así, ¿vale? Es un poquito difícil de explicar, pero espero que se haya visto. De todas las maneras voy a hacerlo en este mismo lado para que veáis cómo es, ¿vale? Pues ahora ponemos nuestras puntitas estas en la otra dirección y hacemos lo mismo, ¿vale? Primero doblamos así, ahora tenemos que sacar lo que hay aquí, a veces cuesta un poquito más, ¿vale? Entonces hay que echar una manita desde las puntas, ¿vale? Ahora, este que está como escondido es el que hay que sacar en realidad, ¿vale? Entonces, lo llevamos en dirección contraria. Esta línea tiene que estar alineada con esta, ¿vale? Así. Entonces, ahora cogéis solo uno y os quedará así. Vamos a la parte de arriba, cogéis y lo dobláis como hacia el centro, ¿vale? Desde la esquinita esta de arriba. Hacemos lo mismo con la otra, ¿vale? De tal manera que os quedará así. Ahora, cogéis solo la esquinita y lo tenéis que doblar, ¿vale? De manera como recta. Y que esto quede alineado con esta línea de aquí. Y esta igual con la línea de aquí. Vale, ahora cogéis esta esquinita, ¿vale? Este trocito lo tenéis que doblar para la otra dirección. Cogéis y lo tenéis que esconder debajo de esto, ¿vale? De toda su parte, ¿vale? Pero por el doblez que habéis hecho. Y ya está. Y el otro igual. De tal manera que os va a quedar este resultado, ¿vale? Veis que esto se quiere levantar, pero esto está pillado. Ahora, esta parte que hay aquí, tenéis que doblarlo como por la mitad desde la puntita de aquí, pero solo
este trocito, ¿vale? Lo que tengo entre los dedos. Hasta aquí, digamos, ¿vale? Entonces, es mejor que cojáis más de la esquinita esta, ¿vale? Entonces aquí a lo mejor os metéis un poquito, pero no pasa nada, de hecho viene mejor para que aquí esté un poquito doblado, ¿bien? Hacemos lo mismo con este. Siempre es un poquito difícil lo que es la parte de esta esquina porque ya está muy toqueteada, tiene muchos dobleces, pero bueno, ya nos queda poquito. Entonces hay que ir despacito, así sería. Veis que por aquí también se nos ha doblado, uno se nos doblará un poquito más y otro se nos doblará un poquito menos, pero no pasa nada, ¿vale? De verdad. Y ahora ya lo cogéis y lo dobláis por la mitad, ¿vale? Así. De tal manera que esto os tiene que quedar alineado, ¿vale? Toda esta parte, veis que es igual un lado que por el otro y os tendrá que quedar igual. Y ahora lo dobláis un poquito por la mitad, ¿vale? O sea, un poquito me refiero, lo dobláis por la mitad ¿vale? Con cuidadito y la otra igual, ¿vale? Así que hacerlo despacito porque como ya estará muy doblado, pues para que no se os rompa, ¿vale? Sobre todo. La puntita esta, hacéis así, ¿vale? Para que sea bien puntita. Esto bien y ya estaría. Entonces esto ya, como veáis, ¿vale? Tenéis distintas opciones, intenta ver que se vea bien, ¿vale? Os lo estoy poniendo de todas las maneras. Os suele ir más bien a un lado o a otro. Lo suyo es que esté como bien centradito, entonces podéis dar, ¿vale? La vuelta y estas cogéis así, ¿vale? Lo que tengáis doblado este poquito, hacéis así y lo apoyáis de tal manera que esto que apoya se os queda igual y ya no se os va a ir ni para un lado ni para el otro, ¿vale? Apenas se nota, pero lo hemos levantado un poquito, ¿vale? Lo hemos desdoblado sin llegarlo a desdoblar y se han quedado así. ¿Lo veis? Que no está totalmente plegado, por así decirlo, que lo hemos ahuecado. Pues esta sería una idea, ¿vale? Entonces, bueno, pues hacéis así con cuidadito y ya estaría. Y por aquí está levantado. ¿Lo veis? Y está totalmente céntrico en el medio, ¿vale? O sea, no se va para un lado o para el otro, no. Habéis visto que es muy fácil en realidad, ¿vale? Os voy a repetir con otro solo la parte un poco más difícil, que es esa parte que hemos visto que hay que hacer un rectángulo y sacar de ahí un doblez raro. Por si no lo habéis visto, os intento repetir la situación, ¿vale? Ya lo tenemos así, hacemos la parte de abajo, que es lo difícil. Entonces cogemos, ¿vale? Lo ponemos bien, las esquinitas siempre para un lado o para el otro para trabajar,
¿vale? Lo que es la parte de abajo. Doblamos, ¿vale? Hacia el centro, hasta aquí todo bien. Sacamos, ¿vale? Esta parte para hacer nuestro rectángulo total. Siempre ayudaros pues con la uña, con el dedo, ¿vale? Para que quede bien doblado por las zonas que no vemos, pero que si no nos salen cosas raras luego, ¿vale? Lo dejamos así. Entonces ahora es la parte que os digo, ¿vale? Esta es la línea escondida, pero que es la que hay que sacar. Entonces hacemos así, ¿vale? Para ayudarnos un poquito. Y ahora esto tiene que irse para allá, ¿vale? Para allá. Y ahora esta línea, ¿vale? Que habíamos hecho aquí, va a ser la que tenga que estar alineada. Entonces, ¿vale? Esta línea aquí, ¿de acuerdo? De tal manera que esto va a quedar así. Entonces, esta que tenemos aquí, la escondemos, ¿vale? Y ya, pues todo ya va como ya os imagináis, ¿vale? Os la repito, intento que se vea, pero claro, a veces es un poquito difícil, porque al doblarla yo tal, pues a lo mejor no veis bien, pero es la única parte a lo mejor complicada, ¿vale? Hacemos lo mismo hacia el centro, ¿vale? Que hasta esto es fácil, ¿vale? Ahora tenemos que sacarlo para hacer nuestro rectángulo, porque ahora mismo está hasta aquí y necesitamos que sea así, ¿vale? Sacar nuestro triangulito que nos falta, así. Bien, y ahora, ¿vale? Esta línea, que es la que estaba escondida, es la que hay que sacar, por lo tanto hacemos así, ¿vale? Para ponerla en la otra dirección, que es la que queremos. Esto para afuera ya, ¿vale? Y esto ya situamos esta línea con su línea, ¿vale? Y esto se esconde y ya doblamos y ya traemos uno de nuestras partes de arriba y ya tenemos esto, ¿vale? Y ya que lo tengo, pues voy a terminar de hacerlo, ¿vale? Doblamos, ¿vale? Nuestra mitad, digamos, siempre, como veis, suelen ser hasta la mitad, la mayoría de las veces, bien desde la puntita, la otra igual, de tal manera que tenemos esto. Lo doblamos como recto y guiándonos con esta línea, ¿vale? Hasta donde habría que doblar. Así, entonces, recordar que hay que esconder ahora estas puntitas aquí, ¿vale? En dirección contraria, así que las doblamos. Podéis ir una por una o hacerlo a la vez. Eso ya, como os guste más. Así. Y ahora hay que doblar esta parte desde esta puntita, de tal manera que esto hay que meterlo un poquito aquí, ¿vale? Está igual.
Y ahora ya lo doblamos, ¿vale? Ponemos todo alineado, ¿vale? Vemos la puntita que esté bien. Tenéis que doblar esto con cuidadito y el otro igual, ¿vale? Todo esto es un poco simétrico, como podéis ver. Lo que hacemos un lado lo hace el otro, ¿vale? Hacemos un poquito lo mismo, que era levantar esta zonita, ¿vale? Este es el primero que hemos hecho. Que bueno, pues pueden salir uno un pelín distinto, ¿vale? Pero como veis, el resultado realmente es el mismo, ¿vale? Que pueda estar estas esquinitas de aquí un poco más dobladas que esta otra, pues puede, o al revés, ¿vale? Eso depende un poquito. Bien, pues nada, así ha sido. Habéis visto que es muy sencillo. En realidad no necesitáis más que un folio, no tijeras, nada de nada, ni pegamento, ni cosas raras, ¿vale? Y como habéis visto, es un avión fácil de toda la vida también, y que podéis poner cualquier cosa. Me refiero, podéis escribir en él, ¿vale? Podéis poner notitas para los invitados, carteles. Podéis incluso poner cosas pequeñas y que no pesen encima en el huequecito, ¿vale? Os doy distintas ideas que, bueno, algunas de ellas vais a ver en otro vídeo, ¿de acuerdo? Y nada, hasta aquí el vídeo de hoy. Espero que os haya gustado. Si os ha gustado, hacer clic al like, que es el de la manita hacia arriba. Comentar qué os ha parecido. Si conocéis esta forma de doblar aviones, lo que queráis. Suscribiros al canal Azul y Malva, bien debajo del vídeo o en la propia descripción, donde queráis. Y nos vemos el próximo domingo a las 7 de la tarde. Que paséis un buen día y hasta el próximo día. Adiós.